Канмалли кунсенче республикӑри темиҫе муниципалитетра хула кунне паллӑ турӗҫ. Ҫӗрпӳ хӑнасене кӗрекене пӗрремӗш пухрӗ. Кӑҫал ӑна никӗсленӗренпе 420 утӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫӗрпӳ хули мӗн авалтан паллӑ. Ярмӑркка йӗркелемелли питӗ лайӑх вырӑн пулнӑ. Ҫӗрпӳне хамӑр тӑрӑхри ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыври купцасем те пуҫтарӑннӑ. Ҫак йӑла-йӗрке паянхи кун та упранса юлнӑ. Пултаруллӑ та ӗҫчен ҫынсем тӑрӑшнипе хула сӑн-сӑпачӗ те ҫулсерен илемленет. Пире Ҫӗрпӳ енӗнче питӗ лайӑх пурӑнма. Паянхи кун та инфраструктура та, илемлӗх те лайӑхланса пырать. Кашни ҫултанпа ҫӗнӗ объектсем, ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ, шкула хӑпартрӗҫ, садиксем. Пире эпир хамӑр хулана юрататпӑр, ӗҫлетпӗр, савӑнатпӑр. Илемлӗхшӗн тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫӗрпӳсем ӗҫченлӗхпе, хӑйсен культурине упраса хӑварассишӗн тӑрӑшса ӗҫленипе тата пӗр-пӗрне хисеплеме пӗлнипе палӑраҫҫӗ терӗ. Уяв ячӗпе саламланӑ май малашне те пысӑк ӳсӗмсем тума сунчӗ. Хула ҫуралнӑ кунӗнчи чи паллӑ пулӑм Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хӳтӗлевҫисене тата тыл ӗҫченӗсене халалласа Ҫӗрпӳре палӑк уҫни. Капмар танка хулари тӗп тӳремре вырнаҫтарчӗҫ. Канаш хули те хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче паха парнене тивӗҫрӗ. Михаил Игнатьев Локомотив стадиона реконструкци тӑвасса пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан хула уявӗнче предприятисемпе организацисен ӗҫ коллективӗсемпе те тӗл пулчӗ. Вӗсем тӑрӑшса ӗҫленӗрен Чӑваш Ен экономики аталанать. Хӑйӗн 100 ҫулхи юбилейӗ тӗлне Канаш палӑрмаллах улшӑнӗ. Уявра хула 10 миллион тенкӗлӗх сертификата тивӗҫрӗ. Укҫа-тенкӗпе тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерӗҫ, хушма пулӑшу валли тата вырӑнти ҫул-йӗре юсама усӑ курӗҫ. Ҫак кун Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче те пысӑк уяв иртрӗ. Ӑна йӗркеленӗренпе 463 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн Шӑхасанта паян питӗ пысӑк уяв. Концерт программи те, шӳрпе те пӗҫеретпӗр, чӑвашла яшка та пур. Концерт программисене ҫамрӑксем те, ветерансем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ уява улатӑрсем те савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. 463 ҫул каялла йӗркеленнӗскер ӑс-хакӑл культурипе пуян. Хулара социаллӑ экономика пурнӑҫӗ лайӑх аталанать. Ҫынсен пурнӑҫ условине лайӑхлатас тӗлӗшпе малашне те тимлӗх уйӑрӗҫ. Юлашки ҫулсенче нумай ӗҫ туса эпир ирттертӗмӗр. 5 ҫул хушшинче 4 миллиард тенкӗ, укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр, турӑмӑр нумай ӗҫсем. Ҫав вӑхӑтрах тумалли ӗҫсем тата нумай. Мӗншӗн тесессӗн ҫак питӗ историллӗ хула хӑйӗн вӑхӑтӗнче тунӑ памятниксем нумай. Ҫав памятниксене пирӗн реставраци тӑвас пулать, ҫӗнӗрен ҫӗклес пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хитре мар пулсассӑн халӑхӑн кӑмӑл-туйӑмӗ те хуҫӑлать. Унсӑр пуҫне тротуарсем саратпӑр, ҫулсем тӑваратпӑр. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене, юсавҫӑсене ирттеретпӗр. Улатӑр хулин сӑн-сӑпачӗ кунран-кун илемленет. Вӑл Раҫҫей монохулисен программине иккӗмӗш кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев, Александр Петров.